Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. 1730 азӕй хилци хӕцы бынат. Мӕ фыццаг цардысты Чысиатӕ, цардысты Бисойтӕ. Хурдгӕ лыгъдысты мала къуылдымыл. Гене уӕзӕг нӕ хонынц уӕзӕг хуцран цардысты. Уӕзӕгмӕ къонайы. Уымӕ ӕрцыдысты хуцы рӕстӕджы мӕлдзыгатӕ. Ӕндӕр ацыран хилцой ничи царди. Хамыдис фӕз бынат, Бисой хъӕу, хох бынат. Хӕлц уыйас нӕ уыди, кӕм байтыдтаиккой, ну хортеттӕ, ӕфцӕггаг хӕххон бынат ӕндӕр вӕййы. Ардӕм куы лыгъдысты, уӕд хъӕуы хирын цалӕм цӕры. Уыдон мӕнӕ Хуыгатӕ чи сты, уыдон цардысты Рехийы. Гогостӕ цардысты Уӕллаг Хелцойы. Хацыран мӕнӕ йын кӕм стӕм, уый уыди Хелцо, Чысиаты хъӕу. Мӕ хурдыгӕй райдыдта Хелцойӕн йӕ бындур. Хуыгатӕ лыгъдысты гыццыл уӕлдӕр. Уым афтӕ цардысты, фӕлӕ Гудзиты къуылдым, Хуыгӕсты хъӕу. Ӕмӕ мӕнӕ комӕй фалӕмӕ ӕрдысты ирон ӕнӕ зӕгъдзӕн, нӕ зон, фӕлӕ облепиха иди хан фале. Кӕркмисындзӕг. А, хан уый, о, кӕркмисындзӕг. Ӕмӕ Хуыгатӕ уыди сосыкъа. Уыди афтӕ хъӕбатыр лӕг. Хъӕбатыр афтӕ тыхджын лӕг, уый тӕрсгӕ нӕ кодта. Мӕ къамбецтӕ уыди. Мӕ ӕрцыдысты. Мӕ кӕд къамбецтӕ баст уыдысты, уӕд гуырдзиӕгтӕ не рбауӕндыдысты. Мӕ стӕй куыст акодта ӕмӕ та афардӕг алӕмӕ рехимӕ. Ӕмӕ та йын халагъуд ныппырх кодтой. Стӕй иу рӕстӕджы йӕ къамбецтӕ дӕр бабаста ӕмӕ райдыдтой ам цӕрын. Иугай ӕрцыдысты, иугай, фӕлӕ сӕ фӕндаг уыдис Гобосты хъӕуы, уый та уыди Уӕллахилты. Мӕ Хуыгатӕ фӕдӕлдӕр сты, мӕ Уӕллахилты Гобостӕ баззадысты. Мӕ уыдон та ӕрцыдысты 1909 фӕндзайстӕм ӕрдӕм азты. Мӕнӕ фалӕмӕ цы адӕм цӕры, сӕ фылдӕр хай Гобостӕ ӕмӕ Уалытӕ. Рӕстӕг куы цыдис, афтӕ хъӕу егъауӕй-егъаудӕр кодта, ӕмӕ фӕстагмӕ фӕдих ӕртӕ сыхыл, ӕмӕ дзы алы сыхы дӕр уыдис хицӕн колхоз. 1905 фыццӕгӕм азы сӕ баиу кодтой ӕмӕ сӕ сарӕзтой иу колхоз. Тынг активон хайад истой хӕлцуӕгтӕ сӕ иумиаг хӕдзарады куыстыты. Куыстой ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рухс кодта сӕ цардӕй. Ӕртӕ хъӕуы дӕр колхозтӕ кӕм уыди, уыцы ран ӕртӕ хъӕуӕн дӕр уыди сӕхи фермӕтӕ. Ну, кӕй зӕгъын хъӕуы, адӕм куыстмыздыл нӕ куыстой, уыдысты куыстбонтӕ. Цал боны бакусай, стӕй фӕззӕг дих кодтой, цы тыллӕг ӕрцыдис. Ӕмӕ райдай къуымбилӕй, фос дӕр бирӕ колхозы, къуымбил дих кодтой, гӕрзтӕ ма сӕн дӕр дих кодтой. Стыр быркуытӕ уыдис арызт, ӕмӕ иумӕ куыст кодтой, уӕд-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайда кодтой. Хицауадӕн сыздавад кодтой, сӕ пълан сӕххӕст кодтой. Мӕ иннӕ адӕмӕн уӕрстой. Адӕм мӕнӕу дих кодтой, нартхор дих кодтой, хъӕдур дих кодтой. Мӕ цардысты тынг дзӕбӕх. Хъӕу бонӕй-бонмӕ рӕзт. Йӕ цӕрджыты нымӕц схызтис 260 цӕрӕг хӕдзармӕ. Хъӕуы райдиан скъола дзуапп нал лӕвӕрдта цӕрджыты домӕнтӕн. Скъоладзаутӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынмӕ цыдысты Ксуисы астӕуккаг скъоламӕ. Ӕмӕ Миффаросы дӕстӕй дыккӕгӕм азы Хелцуайы хъӕуы арӕзт ӕрцыд астӕуккаг скъола. Хӕсты размӕ нӕ хъӕу тынг, тынг зынди, размӕ цыди уже уымӕн мӕ цадӕм дзы уыдон уже ӕрбынатгонд сты, сарӕзтой сӕхицӕн уже хӕдзӕрттӕ дӕр фӕхуыздӕр кодтой, цард дӕр сӕ фӕхуыздӕр и. Фӕсивӕд нӕм уыди тынг бирӕ. Алы изӕр дӕр уыди хъазт, куыстӕй куырцыстӕ нӕ нырзыди махӕн нӕ фыдӕбон уӕд. Уымӕн ма уыдыстӕм хъӕлдзӕг адӕм. Нӕ скъолайы иу рӕстӕг 200 фылдӕр сывӕллон ахуыр кодта. Ахъуыды кӕн, ме ппӕт сывӕллӕттӕ кӕм уыд, уым фӕсивӕд куыннӕ уыдаид. Раздӕр ма куы загътон, алы хӕдзарӕй дӕр фондз-авд сывӕллоны цыди, мӕ изӕр куы ӕрбатымбыл стӕм изӕры, уӕд иу азмӕлӕнтӕ нӕ уыди. Мӕ скъолайы та куы ӕрбацӕйцыдысты нӕ сывӕллӕттӕ, уӕд-иу фӕндагыл дӕр рацӕуӕн нӕ уыд, уыйас бирӕ зындысты. Хъӕлдзӕг адӕм уыдысты. Иу дзырдӕй, хъӕстаг ницӕмӕй уыдысты хелцуӕгтӕ сӕ цардӕй. Ӕгуыст сӕ ничи уыд. Куыстой сӕ колхозы быдырты, фермӕты, уыдонӕй дарддӕр ма куыстой сӕ зӕххы фадгуыты дӕр. Адӕм кӕрӕдзи тынг уарзтой, рӕстӕг афтӕ уыди, кӕд къӕбӕрӕй гыццыл цух уыдысты, уӕддӕр адӕм кӕрӕдзи уарзтой, кӕрӕдзи лӕггад кодтой, кӕрӕдзи аргъуц кодтой. Фӕсивӕд уыди тынг бирӕ. Мӕхи дӕр уыйас гыццыл сывӕллон нӕ дӕн, фӕлӕ хъуыды кӕм мӕнӕй хӕсран. Иумиаг колхозы сивы ма цыдысты, лӕгтӕ кӕрдынмӕ цыдысты, фӕсивӕд чи сты, уыдон та сивы куыст кодтой, хос амадтой. Мӕ изӕр кӕм бӕгъӕмвадӕй, кӕм ӕгӕр, ну, гӕр хурмаг нӕ уыдысты, фӕлӕ хъаз сарӕзтой мӕ. Фаллаг сыхы дӕр, уӕлӕ сыхы дӕр хастам мӕ рӕстӕг рвестой. Мӕнӕ хам хелчой хамелеме кокастайс, неведзюдис мӕнӕутыд, картофтыд, уӕдӕ дзы симиндинӕ тыдтой, лоби алкӕмӕн норматӕ уыдис, чи-иу кӕрдынмӕ цыдис, сӕрд чи, мӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой тынг хорз. Тынг дзӕбӕх-иу уыди, ӕз мӕхӕдӕг ссивынмӕ дӕр цыдтӕн. Адӕм кӕрӕдзи тынг бирӕ уарзтой, тынг хъӕлдзӕг-иу уыдысты, фӕллой-иу кӕд бакодтам, уӕддӕр нын-иу тынг хорз уыдис. Сихор хӕрынмӕ-иу куы ӕрбадтыстӕм ӕмӕ-иу кӕмӕ цы мӕгуыр къӕбӕр уыдис, уый-иу систам ӕмӕ-иу адджынӕн дӕргъӕй-дӕргъмӕ фынг авӕр, кӕмӕ цы уыдис, уый, ӕмӕ-иу адджынӕн нӕ къӕбӕр дӕр бахордтам. Гыццыл чызг уыдтӕ, фӕлӕ семӕ куыстон ӕз дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфы удӕн йӕ рыст, айсӕфы удӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Хилцуайӕгтӕн сӕ амондджын цард фескъуыд, ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕм. Советон Цӕдис пырх кӕнын куы райдыдта ӕмӕ гуырдзиаг национал-шовинисттӕ сӕ сӕртӕ куы сдардтой, уӕд хъӕу ӕмарӕн кӕны гуырдзиаг территориимӕ. Ӕмӕ сын фыццаг бонӕй сӕ фыдмитӕ ӕвзарын чи райдыдта, уыдонӕй уыдысты хилцуайӕгтӕ дӕр. Кодтой сӕм ӕртхъирӕнтӕ. Уавӕр тынг куы скарз ис, уӕд сӕ сӕр бынтон уынгӕджы фӕцис хъӕуы цӕрджытӕн. Гуырдзиӕгтӕ ӕргом хӕст расидтысты сӕ ныхмӕ. Ӕнӕауӕрдонӕй сӕхстой алыгъуызон ӕхсӕнгӕрзтӕй Дисевы къуылдымӕй. Фондз бон ӕмӕ фондз ӕхсӕвы лӕууыдысты Хелцуайы фӕсивӕд се знӕгты ныхмӕ уыцы ӕнӕмсӕр хӕсты. Ӕхсӕзӕм бон райсом дӕс сахатыл Хелцуайы хъӕуыл залиаг калмау ӕртыхстысты Ксуисы, Дисевы, Мереты ӕмӕ Къусчийы хъӕуты цӕрӕг гуырдзиӕгтӕ. Атӕлфӕн нал уыдис Хелцуайы фӕсивӕдӕн, стӕй нӕмыгӕй дӕр сцух сты. Цӕрджыты ӕвӕстиатӕй хъуыд арвитын. Кӕм аивтӕй, кӕм сӕ гуыбыны цъӕрттыл быргӕйӕ, афтӕмӕй куыддӕрты фӕхӕццӕ сты хелцуайӕгтӕ Дменисы онг. Мӕнӕ фыццаг ам куы ӕрбалӕгурдтой, уӕд дын афтӕ бадӕм иврон. Навескунӕнимӕ уым кӕрӕуыд, уым бадӕм мӕнӕн. Афтӕ сӕфтамӕдтӕ сӕ къухы. Афтӕмӕй дын ныццыдысты. Мӕ ныккодтой мӕ ӕз фӕтарстӕн. Мӕ дуар афтӕ ракодтон, мӕ мыл афтӕ батъӕпп ластой мӕ мын ам сӕмбӕлди. Йӕ бонӕй абоны бонмӕ уыдон сӕ фӕбаззаддӕр рынчынӕй. Ацы сӕрыфахс мын рисгӕ кӕны, мӕ цӕстӕй уынгӕ нал кӕны. Ме скъӕтӕ фӕллой та мын судзгӕ бакодтой. Дӕсымӕ дыууиссӕдз сӕры. Ер фӕллой куы кӕнын, бирӕ йӕ фӕллой не суспевал кодтам йӕ. Нӕ рауагътам, афтӕ скъӕты нӕ басыгътой, афтӕ зачъитӕ, зачъитӕ ма басисджытӕ зындысты, афтӕ фӕллой басыгъдысты мидӕгӕй ӕскъӕтты. Зылдысты дарддӕр хӕдзари-хӕдзар тугдзых гуырдзиӕгтӕ хорзӕй цы ардтой, уыдон фӕластой ӕмӕ хъӕуыл арт бафтыдтой. Чысиаты Германозӕн акъахдзӕф кӕнын нал бантыст. Цӕй кӕд мын ницы кӕниккой, зӕронд лӕг дӕн ӕвдайаздзыд. Стӕй нал ӕвӕрццӕрӕг гуырдзиӕгтӕн се ппӕтимӕ дӕр хӕларӕй цардтӕн. Ныфсытӕ ӕвӕрдта йӕхицӕн зӕронд лӕг. Фӕлӕ уалынмӕ фӕмидӕг сты хӕдзары. Кӕм сты дӕ фырттӕ? Кӕм сӕ бамбӕхстай? Ӕмӕ зӕронд лӕгыл автоматы хъӕдӕй ралӕууыдысты. Рафӕлдӕхтой. Ракалдтой йын йӕ къуымтӕ. Рахастой семӕ бинонты мулк. Стӕй арт бафтыдтой хӕдзарыл. Йӕхицӕн ын скъахтой йӕ цӕстытӕ, йӕ къухмӕ йын радтой лӕдзӕг, афтӕмӕй йӕ ракодтой. Ӕрлӕууын ӕй кодтой, Хелцуайы фӕсивӕд посты кӕм лӕууыдысты, уыцы бынаты ӕмӕ йын загътой: «Ныр ам хъахъхъӕн уӕ хъӕу!» Ӕмӕ сыхырна фестын кодтой Германозы буар. Тынг зиӕнттӕ бакодтой Хелцуайы хъӕуӕн, куы зӕгъӕм, уӕд Хуссар Ирыстоны иууыл тынгдӕр сыгъд ӕрцыди уыцы хъӕу. 220 хӕдзарадзыды фылдӕр, кӕцы хӕдзарӕй скъоламӕ цыдысты, 35 сывӕллонӕй дӕр фылдӕр. Мӕ мад дӕр омыд мад йӕ бон сси мӕ хъӕд ма лыгъди сывӕллонимӕ. Фӕлӕ бабушка чидул уже 104 азы цыди уыцы рӕстӕджы. Мӕ сӕрӕн уыди. Ӕрмӕст йӕ къух иу лӕдзӕг хаста. Ма йын алыгъд замахӕм тынг зӕронддӕр уже мӕ мадам зӕрондӕй чи цы кӕны. Ницы дам мын кӕндзысты. Мӕнӕ дӕр йӕ бон уыйас цӕуын ӕддӕмӕ кӕд кӕм бамбӕхстаид, мӕ хӕдзары баззади. Нӕм куы ӕрбацыдысты, уӕд бынӕй нын уыди рдӕг хӕдзар арӕзт. Мӕ уыцы ран уыди мӕ сӕм кӕсы, куыд хӕдзӕрттӕ куыд судзынц. Стӕм кукумӕ бахызтысты йӕхимӕ дӕр ме цӕмӕйдӕрты фӕрсынц, уже сӕхӕдӕг дӕр ёс нал хъуыды кодта ахӕм цӕфыди. Май фӕмӕсти хӕдзӕрттӕ куы ссыгътой, уӕд лӕдзӕгӕй дзы иу фӕцӕф кодта йӕ нисӕр, стӕм уый фӕмӕсти ме ацавта, фӕцӕф кодта мӕ ус ахауди. Фӕлӕ уӕддӕр ёс фидар уыди мӕ лӕдзӕгӕй йедты сыстади. Мӕ йӕ къух ауыдтой, мӕ иу къухыл сыгъзӕрин къухдарӕн куы федтой, уӕд ын ӕфтауынц. Мӕнӕ комы. Мӕ сӕхӕдӕг мӕнӕн дзуры стес куы ӕрбацыдтӕн ацы ныхӕстӕ, мӕнӕн дзуры. Мадам Дзиу йӕ фарсӕй стыр кард фелвӕста, мадам мын мӕ пъалец ӕрбалыг кодта, мадам къухтӕ афтӕ рафтыдтой, мадам ӕз уыцы рӕстӕг уже фӕсур дӕн, мадам ахаудтӕн пъолыл. Мадам уый фӕстӕ уже ницы архъуыды кӕнын. Уый фӕстӕ ӕз войниттӕй ракодтон мӕнӕ Бетъыркӕ хонӕм, уый зӕгъын, нӕ хъӕуы бирӕ зиӕнттӕ ӕрцыди. Хам иу нӕхимӕттӕн дӕр сӕрсафсин расигондыримӕ загътой, Жора, кӕдтам дӕ бон исты, уӕдтам итам мӕнӕн ӕмӕрдтардыгӕй исты хуызы. Фӕхӕццӕ кӕнӕм, чи мадам удыгас у, чи мадам сӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, больницам исты хустытам, саласӕм ардыгӕй. Ӕрбацыдтӕн ӕз фыццаг мӕ хӕдзар сурхызтӕн мӕ гыццимӕ хуынди, мӕнӕ мӕ бабушкамӕ. Йе мбалӕгтӕ мӕ гыцци йӕхи уыди, уыйас йӕхимӕ ӕрцыди, йӕ къух йӕхӕдӕг бабастат, цӕмӕй йӕ туг ма цырндӕр кодтаид мӕ. Мӕн базыдта ӕмӕ мӕ йӕхи ӕрбаппӕрста, зӕгъгӕ, дам, ерын вӕлийӕ нал баззадзӕн, кӕд там сыджыты бын фӕуаин. Мӕ мемӕ дохтур цӕй чи уыди, военнигон формӕйыл уыди мӕ. Уымӕй фӕтарст йӕ хозӕттӕ дам уыдысты, иннӕтӕ дӕр чи дам мӕ ныццавта, уыдонмӕ дзы фӕтарст ӕз афтӕ зӕгъын гыццинӕй хӕдон ӕз ӕрбакодтой, зӕгъын, нӕхи, нӕхи дохтыртӕй у. Мӕсты йӕхи рит кодта. Афтӕ дзы иу Бестауты къаркъоз уыди, уый дӕр къӕлӕх уыди, ме иннӕ къах фехстой. Морген акодтой сӕ, фӕлӕ сӕ афтӕ фӕдӕбон кодтой, зӕронд лӕг уыди, дӕсымӕл цыппарыссӕдз азмӕ бахсыди. Ме иннӕ къах фехстой, зӕгъгӕ, дам, дӕр ма лӕууӕм. Уый дӕр афтӕ хаудӕм йӕ сластам. 65-аздзыд Чысиаты Сачино дӕр хъӕуы баззад, йӕ астӕу саст уыдис. Тарст зӕронд лӕг йӕхи раппӕрста уатӕй ӕмӕ тыхамӕлттӕй йӕ цӕнгты фӕрцы рабырыдис кӕртмӕ. Лӕгмартӕм фӕкомкоммӕ сты, ӕмӕ цӕмӕй мауал бырыдаид, уый тыххӕй йын фехстой йӕ цӕнгтӕ. Ӕнӕуи дӕр ӕрдӕгмард зӕронд лӕг уайтагъд йӕ уд систа. 62-аздзыд Хуыгаты Серги сӕ размӕ рахызт ӕмӕ сӕ бафарста: Цы уын кӕнӕм, цӕмӕннӕ цӕгъдут? Уыдон ын фӕтъӕлланг кодтой. Нӕ зӕххыл ма дӕ бон дзурын дӕр у. Ӕмӕ йын йӕ сӕр фӕрӕтӕй дыууӕ дихы фӕкодтой, стӕй йыл машинӕ баскъӕрдтой. Йӕ ус Асиат йӕ рустӕ ӕртыдта дыууӕ къухӕй, йӕ сӕры хил бындзыггай ӕриста. Ӕмӕ йын уӕд фыдгӕнджытӕ худгӕ афтӕ зӕгъынц: Цӕуыл кӕуыс? Рӕсугъд мард дын нӕу, мыййаг? Йӕхимӕ йын цыдӕр амондӕн нӕ февнӕлдтой. Нӕ хъӕуӕй дзырдтӕ акодтой. Сӕ фӕллой сын се маскъӕрын кодтой мӕ сӕ хамы бохсимӕ нӕ зардиаты хъӕуӕй хонӕм, афтӕ уыцы хъӕуӕй сахизын кодтой Къоскӕй, уым кӕмдӕр ӕххӕсурмӕ. Уым сӕ уже Гуырдзыйы хъӕуты йедӕм сӕ куы ныскъӕрдтой, уӕд адон ныртӕй дӕр иуӕн дзы йӕ цонг цыдӕридӕй ратъыстой, уый та хуынди Чысиаты Георгий Гиуцай хуыдтой. Мӕнӕ хӕрхи афтӕ миалыг кодтой. Ӕз афтӕ сел абривгонд уыди, афтӕ раппарӕнгонд мӕ сӕ хурдигӕй ӕрыппӕрстой мӕ сӕ уӕлейӕ цъус сыджыт ӕркалдтой. Мӕ уӕлейӕ сӕхи фыййау, гуырдзиаг фыййау кӕцӕйдӕр касти. Мӕ уыцы хабӕрттӕ куы федта, уӕд сӕм ӕхсӕвы ныхъхъуызыди мӕ сыл сыджыт бакалдта, сыджыт. Ӕз цалдӕр азы рацыди, дыууӕ азы куыддӕр рацыди мӕ сӕ куыддӕрты-куыддӕрты нӕ хуцелӕг ссардта мах варианттӕ мӕ сӕ ӕрбаластам ӕмӕ сӕ баныгӕдтам ӕртӕ дӕр ирон. Тынг ӕвзӕр хабӕрттӕ дзы цыди, иу сӕ лӕг кӕцӕй фӕдзурдзи, фӕлӕ хӕдзӕрттӕ иуылдӕр сыгъд, хӕлд, сӕ бон судзгӕ чи нӕ кодта, уыдон ыл та бабастой уӕззау ласӕн йеддӕмӕ сӕ хафт ӕфсӕйнӕгтӕ йеддӕмӕ сӕ арӕдывтой ӕмӕ сӕ сӕхицӕн ластой. Ницы ныууагътой. Судзгӕ, судзынӕн чи, чи басыгъд, уыдон басыгъдысты ӕмӕ чи зза, ахӕм дзы чи, уыдон та сӕхицӕн ласгӕ кодтой. Нӕ сӕ ферох кадджын ӕмӕ ӕгъдауджын сылгоймаг Бестауты Нинӕ дӕр. Зӕронд ус йӕ удхӕсджыты ауынгӕйӕ дуӕрттӕ ахгӕдта, фӕлӕ уыдон автоматы суагътой дуарыл ӕмӕ рхауд Нинӕ. Йӕ къӕсӕрыл йӕ уд систа. Уӕд сӕ иу афтӕ бакодта: Хорз ус уыдтӕ, кӕрдзын дӕттон, бирӕ лӕггад дзы зыдтон. Стӕй мидбылхудгӕ бабадт, Нинӕты размӕ цы трактор урӕд уыдис, ууыл ӕмӕ афардӕг. Уыдоны къухӕй ссардтой сӕ мӕлӕт Чысиаты Санет, Гобозты Гайоз ӕмӕ Уалыты Ефим дӕр. Алы адӕммӕ дӕр мардӕн кад кӕнын зонынц. Ӕгъдау ын дӕттынц, цахӕмфӕнды нацийӕ ма уа, уӕддӕр. Фӕлӕ ахӕмӕй ницыуал баззад гуырдзиаг фыдгӕнджытӕм. Фӕхынджылӕг кодтой Хелцуайы уӕлмӕрдӕй, аластой йын йӕ дуртӕ. Ӕмӕ ма здӕхдзынӕн ноджы иу ахӕм хабармӕ. Хӕуи та уыдис мӕ фыдыфсымӕры лӕппу Гобозтӕ Юра. Ӕмӕ йӕ тъек ӕрцахстой, мӕ йӕ фӕнадтой, стӕй акодтой, мӕ бырци аппӕрстой, мӕ сӕррайы суйадыл йӕ зонд фесӕфта мӕ сӕррайы. Мӕ уый уыдис далӕ 89 годы. Ӕмӕ стӕй ацы хӕсты куы райдыдта, уӕд та лӕппуйӕн йӕ зонд фӕкуыддӕр и. Ӕмӕ райста мӕ йӕ ус йӕхи бар нӕ уыди, афтӕмӕй мӕ фӕтарсти нӕуӕгӕй, мӕ ус амардта. Уый уыди гуырдзиаг аххосы тыххӕй. Стӕй ам баззадтӕн мӕ цӕгаты. Райдыдтой хсын диссаг. Мӕнӕ Хуыгатӕй иу Гиви, уый Бетъертӕ ӕрбакодта мӕ как раз уыцы Юрайӕн йӕ усы уже куы бавӕрдтам, куы бавӕрдтам, йе ӕрбацыдис Гиви, фыццаг Бетъертӕ нӕм хӕуи ӕрбакодта. Мӕ хӕулайы бӕрцтӕн ӕз Чъребамӕ мӕ тиу сывӕллӕттӕ кодтон афтӕмӕй. Мӕ мад мӕ мӕ фыд ам баззадысты, мӕ бабушка, мӕ дедушка. Мӕ сӕм уырдыгӕй къалонайы нӕ цыди, мӕ та иууыл ӕрбацыдыстӕм. Мӕ сӕфтӕмӕ иу абӕрӕг-абӕрӕг кодтам. Ӕз нын махӕн уже ам хелча ничиуал уыдис, басыгътой хӕдзӕртты, мӕ ничиуал нал баззад, фӕлӕ мӕ бабушка мӕ дедушка уыдысты зӕрӕдтӕ, мӕ ма уыди мӕ дедушка не фсымӕр ус уырыссаг ус. Мӕ ӕрцыдысты Ашхабадӕй ардӕм цӕрынмӕ. Мӕ мӕ дедушка ӕфсымӕр амарди, мӕ уырыссаг ус баззади мӕ мадмӕ, мӕ фыдмӕ цӕргӕ. Ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ риу алыг кодтой афтӕ. Йӕ риутӕ лыг уыдысты. Мӕ нын дыууӕ дих хӕдзары уыдис. Мӕ мӕ мад, мӕ мӕ фыд, Гобозты йӕ усимӕ, Хуыгӕс Телекъре йӕ усимӕ, иумӕ нӕм Тыбылтӕй бабуца уыди сӕ уый. Короче, авдӕй уыдысты ӕмӕ сӕ мах хӕдзары бакодтой гуырдзиӕгтӕ. Мӕ нын уыдис бетъон ярыс нӕ хӕдзар. Мӕ сын амуналкъатӕ бавӕрдтой холодильникы, аст амуналкъайы. Мӕ электрет чи уыдис, уый куыста Къуайсайы шахты. Мӕ сӕ уый базыдта. Рамардаиккой иуылдӕр. Ӕмӕ сӕ уый куы федта амуналкъаты, уӕд афтӕ: Мидӕмӕ дам балидзут пъадвалмӕ, кӕнӕ дам адон амуналкъатӕ дам нӕ ныппырх кӕндзысты иуылдӕр. Мӕ бетон хӕдзар хӕрдмӕ фӕцыдис йӕ крыша дӕр. Йӕ блоктӕ фӕйнӕрдӕм фӕкалдысты. Мӕ адон мидӕмӕ балыгъдысты пъадвалмӕ. Мӕ сӕ ничи ницы кодта. Хӕдзар ныппырх ис иуылдӕр. Абон дӕр уӕртӕ пырхӕй лӕууы, абоны июнь дӕр. Мӕ мад мӕ мӕ мад фӕзиан и, уый фӕстӕ мӕ фыд зӕронд лӕг йӕ бон ницы нӕу. Мӕ афтӕ лӕууы абон дӕр йӕ хӕдзар хъӕдхъиутӕй. Мӕ мадыл сӕмбӕлдис ӕрмӕстдӕр иу осколка. Мӕ хӕумӕ фӕстӕмӕ йӕ ных хӕлын райдыдта, хӕлын, хӕлын. Мӕ, мӕ мад фӕзиан и хӕуцы цӕфӕй. Мӕ мады хой мын подвалмӕ фехстой. Подвалмӕ. Йӕ лӕг Яша Хуыгаты гъеуый подвал йӕ бамбӕхста. Зӕгъгӕ, сылгоймаг дӕн мӕ мӕнӕн ницы кӕндзысты. Ӕмӕ подвалмӕ фехстой, дуары фӕстӕ амбӕхстис, ме хӕуырдӕм фехстой. Ӕмӕ нӕм цалмӕ цал амардис. Уӕдӕ аст адӕймаг нӕм амардтой хӕуцы фыццаг ӕрбацыдӕн. Аст адӕймаджы. Мӕ, мӕ мады хой чызг, уый дӕр Тбилисы цардис. Мӕн уыди гуырдзиаг лӕг. Гуырдзиаг нӕ, сомихаг лӕг. Ӕмӕ йӕхи бар нӕ уыди. Мӕнӕ хъуамӕ йын арын, арын райгуырдаид йӕ сывӕллон. Ӕмӕ сатравит кодтой. Сатравит ӕмӕ амардтой уый дӕр Тбилисы. Абон дӕр йӕ ингӕны никуы ничи уыди. Йӕ уӕлмӕрды. Ахӕм хабӕрттӕ ныффӕкодтой мӕ ма хъуамӕ уыдаид, цӕгӕй дӕр ма хъуамӕ уыдаид ахӕм хабӕрттӕ махӕн не хсӕн. Иуылдӕр кӕрӕдзийыл уыдыстӕм зачъиау быд, зачъиау. Мӕ ма хъуамӕ ӕрцыдаид ахӕм хабӕрттӕ. Фӕлӕ нӕ зонын мӕ ха, цӕмӕ ахӕм митӕ ныффӕкодтой, ӕрмӕст ирӕттӕ кӕй уыдыстӕм, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн дӕр хӕуи уыди аххосаг, ӕндӕр сын цы кодтам. 2008 азы Нындзӕфӕзиан Ибрагим нын уыцы хӕстмардимӕ Мӕлдзыгаты Манинimӕ балудӕй Афтӕмӕй Ирыстоны егъаудӕр хъӕутӕй сӕ иу федзӕрӕг. Алидзын кӕмӕн бантыст, уыдон лигъдоны хъысмӕтимӕ цардысты ӕндӕр-мӕндӕр рӕтты. Фӕлӕ райгуырӕн уӕзӕг уӕддӕр адджын у. Фидауынгӕнӕг тыхтӕ куы рцыдысты ӕмӕ уавӕр чысыл куы фӕсабыр, уӕд фӕстӕмӕ хъӕубӕстӕй бирӕтӕ здӕхын райдыдтой сӕ пырх ӕмӕ сыгъд хӕдзӕрттӕм ӕмӕ та ногӕй ӕндидзын кӕнын райдыдтой сӕ цард. Зын у ногӕй цард аразын. Бирӕ зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой хилцуайӕгтӕ дӕр. Фӕлӕ кӕм сӕхи хъаруты руаджы, кӕм районы администрацийы, кӕм та дунеон организацийы ӕххуысӕй сӕ цард бӕстон кодтой. Фыццаджы-фыццаг ифтонг цыдысты арӕзтадон ӕрмӕгӕй, цӕмӕй сын балӕууӕндон уыдаид. Кӕд кӕронмӕ арӕзт нӕ фесты сӕ хӕдзӕрттӕ, уӕддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр Хилцуӕгтӕн сӕйраг проблемӕ уыд хъӕуӕн йӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ нуазыны дон. Ныр уыцы проблемӕ районы администрацийы ӕххуысӕй скъуыддзаг ӕрцыд. Цӕрджытӕ ифтонг сты нуазыны донӕй. Хорз уавӕртӕ ис Хилцуайы хъӕуы куыд фосдарды, афтӕ быдыркуыст райтынг кӕнынӕн дӕр. Ӕмӕ нырма кӕд йӕ цӕрджытӕ афтӕ бирӕ не сты, уӕддӕр архайынц фос скӕныныл, сӕ зӕххы фадгуытӕ кусыныл. Куыст алы хатт дӕр адӕймагӕн номгӕнӕг у. Хелцуайы хъӕуы та бирӕ ис куыстуарзаг адӕм. Цалдӕр азы размӕ Уалыты Хазби ныссагъта атъамиты талатӕ ӕмӕ йын ныр дӕттынц тыллӕг. Адӕймаг кусын куы уарза, уӕд йӕ бон у алцыдӕр сараза. Ахуызӕн дыргъдон сарӕзтон атъами дыргъдон, фыдӕбон ыл кӕнын, хӕсгӕ донӕй сӕ фӕхъомыл кодтон. Мӕ ерын тыллӕг ӕркодтон, кӕмӕй ауӕй кӕнон, уый нӕй. Фӕлӕ ма мын ласыны фадат нӕй. Йӕ ласӕггаг у тынг зынаргъ. Мӕ йӕ ласӕггаг цы бафидон, уый дзы нӕ исын. Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфудӕн йӕ рыст, айсӕфудӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ, дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй.